Go ahead. I was kinda hinting out to my man there. Papi Show, mi nuh know why him always a trouble. Why him a trouble yuh so far? Yo, honey, dat seafood mukbang deh bad, wi like dat talk bout still, yuh know. Yo, wi really coulda do something like dat. A true ting still, but a who a go cook it? 'Cause mi never cook dem deh type a food deh, yuh know, Marcy. So, yuh a go try cook it or what? Mi haffi try. Yo, hold on deh, man. Just hold on deh. Yo, Papi. Wah gwaan, Lloyd? Wah gwaan? Yo, yuh nuh have no more a dat seafood deh left over, bredda? 'Cause Taya seh she nuh know how fi do dat, yuh know, man. Alright, mi bredda. Nuh seh nothing. Alright, bless. Boss a move speedy. Wah gwaan, people. Welcome to another video. Today we have the Father's Day special. We a go big up the father dem round here, yuh know what I mean? So wi done know seh the father dem nuh get the ratings weh dem fi get. Some rightly so, some wrongly so, yuh know what I mean? Wi know seh yuh have good fathers, yuh have bad fathers, yuh know what I mean? But yuh have some good man out deh weh a do the ting the real way. So wi a go eat some food. Wi just a go talk bout fathers dem, yuh know what I mean? Talk bout our personal experience, yuh know, with our fathers and me personally being a father. And wi a go big up some a the man dem weh mi know seh dem a real father round here, yuh know what I mean? Yep. So, wi know unu a go love it. Come eat some food with wi. Yeah, do this the mukbang style. So wi have some crab. Crabs. Some shrimps. Got some corns. Some corns and sausage and some potatoes, yuh know what I mean? And it's been a while since I haven't ate, so yuh done know seh wi a go mad up the ting. Hungry bad. And weh SRK woulda seh, right through. Right through. Right through. Straight, straight. And then to top it off, we have some Moscato. Some Moscato. And peach. So, you wanna do the honors? Open it now? Yeah. Straight, straight. I had asked the kids to just write a little note. Papi doesn't know this, so I asked them just to write a quick little note of what they want me to read to their dad. So let's see what Malik, unfortunately Malik is not here today, but he did send me a little text. So, honey, it goes like this. He said, "Who is my dad? My dad is always understanding and teaches me valuable life lessons. If there is anything I want or need, he always makes sure that I have it. He is also very caring. If there is anything that seems wrong, he always asks to make sure I'm all right. Thank you, Dad. I love you, Malik." Big up Malik. Boss a play soccer right now, so yuh done know. And then this is from IJ. Says, "Thank you, Dad, for always loving me. When I become a dad, I want to be a king just like you. Thank you for sleeping with me when I wasn't feeling well. Thank you for all the dinosaurs you bought me, even when Mom told you not to buy me anymore." Really, IJ? Okay, Dad, you are just simply the best, and Mom is just lucky to have a husband like you. Lucky. This little boy is something else. Real talk. Real talk. Oh my goodness, IJ is something else. Straight, straight, straight. Wow. So, yeah, wi a big up the father dem. But before we get into the video, This is good. Tell mi yuh just start eat and yuh not even. I'm not saying no grace. I mean, mi hungry, man. Alright, mi go seh grace real quick. Amen. Amen. Straight, straight, straight. So, subscribe if you're new. Thumbs up the video. Share it out and turn on your notification bell. It fi deh pon all. See mi a seh? So, let's get into the video. What were your father like, honey? Well, my father passed away when I was 12 years old. But I was blessed with a wonderful stepdad who ensured that I completed high school. And for that, I'm forever grateful. So, Joe, big up yourself. I love you and I appreciate you. What about your dad? What's one of your greatest experience with your dad? So my father, honestly, like, I live with my father. My father's still active in my life, you know. Father and mother got married from I was a kid. Very, very young, you know what I mean? But my father, yuh done know, this is not a fault. He was not the emotional father, you know what I mean? Him did deh deh inna di house and all these kind of things, but mommy was the emotional one. Daddy, him deh deh, we know seh him deh deh and all these things. But big up the father same way, because him play him part as a father, you know what I mean? Never go school without lunch money, you know, uniform buy, book dem sort out and all these things. And we coulda hold a reason with him same way, you know what I mean? As mi seh, him never the lovey-dovey father, you know what I mean? But a whole heap of father nuh stay that way, that nuh make him not, yeah, make him, yeah, nuh mean seh him nuh love you, but he was out there hustling and trying to make sure that everybody's safe and everybody good. A do the thing the real way, same way. You see mi a seh, so we give thanks same way, you know what I mean? I can remember my father putting him hand pon mi. You know what I mean? Him talk to we same way. Scold us if we needed to. But dem did a do dem thing the real way. You understand? So that was my experience as a child coming up. You see mi a seh? Never loving, like, hug up and all these kind of things, but yuh done know him. Him deh deh, him talk to we. You know what I mean? Hold a vibes and all these kind of things. And as we get older now and become men, we bond even more because we can sit down and drink a one juice together. Yuh done know the thing go. And we can sit down and hold a reason about life experience and all these kind of things, star. So, Daddy, Powell we call you. Powell, big up yourself. Large up yourself. Yuh done know. Yo, true story. Was on one of my brethren's live stream the other day on YouTube. One of my brethren live stream. C Miller_TV Vlogs. And the man a do him live stream, and in the middle of the man live stream, you know, dem a work on a program. I guess they were going to some party. The kids were going to some party. And mi see the man, when him child come, when him kids come to him, and the man just start plait up the child hair, plait up the child hair. Yo, I was so amazed, you know what I mean? But man a do the thing the real way, like, no hesitation, nothing at all. True, man. The man just stays and start plait up the kid hair. You know what I mean? Like a real general. And mi seh, yo, my respect for the man just went from which part it was already there, which was really high, 'cause him a boss. Skyrocket, mi a tell yuh seh, yo, real general thing, the man, you know what I mean? C Miller, you can come do my hair anytime. C Miller, big up yourself, boss. General move. You know what I mean? The man deh a do the thing the real way. No woman nuh haffi deh round fi the man show real love. You know what I mean? To the youth dem. Boss thing. So now we want to talk to the ladies, you know, the mothers dem. You see mi a seh? 'Cause we know seh enough of unu still, it did rough, really. Mi know seh enough of the man dem really left unu fi sort out the thing dem, you know what I mean? We know dem thing deh inna real life, and we give whole heap of praises to the mothers because Yeah, they had to step up and be mommy and daddy all in one. We see it every day, year to year. Mother's Day, Mother's Day coming like Christmas because the mother dem really a do some real work round here, you know what I mean? But mothers, it's when the man dem, when have some man weh a do some, a play some integral part in the kids' life, show some respect, you know what I mean? Love dem man dem. Even if yuh not with dem, love what dem a do fi dem kids same way. You see mi a seh? Because we know never use the kids to spite them either, 'cause a lot of women do that. Yeah, nuh do that. Nuh do that, because the man dem, unu and dem might not get on. But when the man dem a step up to the plate and a show the kids dem some genuine love, you have to put that respect aside. That. Yeah. You understand mi a seh? We know enough man out there broke dem back fi make sure seh the youth dem a eat and the mother dem a kill dem same way. You understand where mi a come from? Real thing. It nuh right. It nuh right. All of we have a part to play, you know what I mean? Fathers have a part to play, the children have a part to play, and the mothers have a part to play. Don't tell the kids dem negative about dem father when yuh know seh it nuh right, you know what I mean? Real thing. Show love. Give credit where it's due. Yeah, man, show love, man, straight, you know what I mean? Yeah, sit have a talk with your kids and say, "Listen, not because mommy and daddy not together, but we nuh love you no less." Straight. And we're gonna work together as a team to make sure that you have the best life ever. So you don't have to be together, but trust me, you can co-parent and make it happen. Definitely, definitely, definitely. Yeah. We know, so we have mothers out there weh a do that same way. So big up unu self, you know what I mean? Yeah, yuh know seh it nuh work out wid di man. But yuh wanna mek sure seh di children dem know who daddy is. And when daddy do a thing, yuh wanna mek sure seh di kids dem understand seh, yo, a unu father do di thing, yuh know. Yuh know what I mean? Yeah, man, give him the credit. So respect. Right across the board. It takes a lot, yuh know what I mean? We are family and we love, the focal point is the kids. When we come together, whether we're together or not, it's a beautiful thing. The children dem benefit from that, yuh know what I mean? It's not about daddy and it's not about mommy. Love the children dem, yuh see mi a seh? And honey, thank you for being that example that we want our kids to emulate. Yeah. Like, our boys definitely look up to you. Real way. And you have set the bar so high for other young guys. And, you know, I just want to thank you for just for being you. You know, you have so much morals and values. You are like our protector or king, like IJ said. I mean, yo, I appreciate you, babes. No, man, a real way, man. We have to just do the thing the real way. Yuh see mi a seh? Have to do the thing the real way. Since I started YouTube, right, we have, you know, I've interacted with a lot of other content creators. I see how di man dem a deal wid dem children, yuh know what I mean? Nuff a dem, nuff man. See mi a seh how dem a deal wid dem family and dem children, and it's very admirable. Very admirable, because for those of you who don't know, the intention or the thought process behind our YouTube channel is to push the family out there in the forefront, putting God first and make people understand, seh, yo, there can be joy in the family. Mommy and daddy can live good. The children can benefit from both parents, whether unu together or not. You know what I mean? That's the focal point of the YouTube channel. So right now, I want to take this opportunity to big up some fathers that I personally encountered, interacted with over the YouTube space. So obviously we know a whole heap of fathers, you know what I mean? Some of dem unu nuh know because dem a nuh content creators, but mi a go tell unu about some content creators weh a do the thing the real way. From a father's perspective. You know what I mean? I wanna check dem out. Believe me, unu a go have crazy fun. And unu a go see how the thing is being done from a father's point of view. So this time in a specific order. You know what I mean? The whole of dem deh pon the same level. Dem a boss fathers. Yuh understand where I come from? So first of all, mi want fi big up Dwayne from the Jones Family UK. Real father dem father, yeah. Out there in the streets. Right? We nah get into too much of dem business, but dem father yah a show love the real way. So when unu get a chance, check out the Jones Family UK. See how the family yah operate and know seh the father deh a real father and a do the thing the real, real way. Right? Next one is who? Dion. Dion, the Afflict Gang. Yo. Gwaan do yuh thing, bossy. Yuh thing nuh normal. Mi see the love weh yuh show fi yuh wife and yuh kids. And trust mi, yuh a do the thing. Keep doing what you're doing, yo. The world need more fathers like you. So gwaan big up yuhself, large up yuhself. Yeah. Real talk, Dion, yuh a do the thing, yuh a the boss. Remember, mi tell unu, we joke all the time and whatever. When it come on to fatherhood and parenting, yuh a do the thing the real way. Real, real way. Waan go inna the next father. C Miller underscore TV Vlogs. The same one we just said that seh, comb hair and all of these things. General father dem father, yeah. When mi seh, there's no higher levels inna the military, inna the fathering world fi dem father, yeah. Boss levels. Dem man yah work 24/7s, you know what I mean? Deh pon the phone just a make sure seh dem kids alright. When dem get a chance fi go in, dem a do the thing the real way, same way. C Miller underscore TV Vlogs. If yuh nuh know dem channel yah, go check out dem channel yah. If yuh nuh waan know fi deal wid the youth dem pon a real level, dem channel yah the channel weh mi a tell unu seh, yo, go deal wid dem channel yah. Dem a show unu how fi do the thing the proper way. Ooh, people, understand? My mouth a bun off. Buckle almost done. Jesus. Honey, it hot, you know. Not hot to me, no. Then, we waan big up Nick from Nick and Nadine. Yep. General. Boss. You know what I mean? Boss, dem a do dem thing. Big up yuhself. Loving couple, loving family. And a show we how fi do the thing the real way from a family perspective. And funny. Funny, man. Yuh done know. All dem man weh I tell yuh about, dem a do the thing the real way. Fun. You know what I mean? Unu nah lose off of dem. Check out dem channel. Yuh see mi a seh, the whole of dem description, the whole of dem channel link out there in the description below. Check dem out. You know what I mean? Then we have a big up Lloyd from the Allwood Family Posse. Yo, dem man yah thing up. Yep. Up. When mi seh dem man dem thing up. Real humble. Yo, the other day, Lloyd a wash him wife car. Mi a wonder if the man a go wash off his paint. Cyaan done. A true, man. Di man a clean all place inna car, mi never even know seh inna mi car. All when di wife did annoy him. A taunt di man and bare things, and di man a hold a humble jaw and a do di thing like a real Jenna, Jenna. Lloyd, yuh a di boss. Big up unuh self. Di Allwood family posse. Yeah. Right? Then we a go big up Jermaine. Sheen's Life. From di Sheen's, from Sheen's Life. Check out dem channel yah, people. Dem family yah. Children, everybody, mother, father, everybody involved, and dem a do di thing di real, real and proper way. Fathers, mek mi tell unuh something, yuh know, if unuh nuh know fi operate as a father, yuh see dem man yah weh mi a tell unuh about, dem man yah a do di thing di proper, proper way. Some a dem was brought up with father, some brought up without father, some father was more active than others. But dem man yah come up now and know seh, yo, whether mi have it good or mi have it bad, di life that I want my children fi have, a mi a lead from di front. And dem a do di thing di real way. Jermaine, big up yuhself. Sheen's Life. Check dem out, guys. Right? And last, but definitely not least, as mi seh, this a nuh inna no order. Yuh understand? We a go big up Alex from It's Shantoy's World. Yuh understand mi a seh? Mommy deh pon YouTube a do her creation and Alex a sort out di kids dem inna background. For real. And vice versa. We love it. Love di thing, yuh understand mi a seh? These mothers talk about their kids' fathers or husbands or whatever they are to dem, like dem deh pon a next level, and this is what di levels weh fathers we haffi a try fi reach. Yuh understand weh mi a come from? We haffi a try fi get to that level. Yuh understand? And as mi seh, we have friends that are fathers and a do di thing di real way, but it nuh mek sense we tell dem because we nuh know dem, yuh know what I mean, in our personal life. So big up all a we friend dem and all a di man dem weh a nuh we friend neither, we nuh know dem, weh a do di thing di real way. Di world need more men like unu. And my advice to unu is, reach one and teach one. Yuh understand mi a seh? If unu see a father out deh weh nah do di thing di right way, we know seh dem can be defensive and all these kinda things. So know fi approach dem. Yuh understand mi a seh? But send dem come watch some Papi Show, man. Send dem go watch some Jones Family. Send dem go watch di Afflict Gang, di Miller TV vlogs. Send dem go watch Allwood Posse, Sheen's Life, It's Shantoy's World. Dem will get some real, real, real father lessons. And dem might all feel bad. Dem a seh, "No, man, we tough." But dem people yah do di thing di real way, so a so we want fi do di thing, yuh know what I mean? So we a go and eat some food. Cyaan mek di video go too long, yuh done know di thing, yuh see mi a seh? So big up unuh self. Happy Father's Day. And memba, Papi love unu.